La viva, Alléluia, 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 Maruna sentse a bona monto ba iseng ba mmone ba ka tsamaela ka hantleng ka na le metsotso e le 10 gore ile go tswala le ba ruti ke tsa kopa gore ba tsamaela ka hantleng ka tsela itata
gagwe Patilena
hammogo le masika le disala morena le modimo re santse re ba ba peleng ga gago morena le ba ba santse ba ata ba ba mo ditseleng morena le modimo santse re ntse re ba ba peleng ga gago morena ra re katela mamena go itseleng gore be batla ba tsene gano ba tsene mo tirelong ya morara a bone ka lebitso le le maatla ga Jesu Kriste ya mabaledi ya boteng amen. a ba tsamaele ka kwano batsei ba mošomong go tswa mo ntlong motlhalefi molefe botlhenyepetsi ka bo mosotho le bone makhale gopolang nawe mo Scott Senwelo Tokelo Molefe ga ba seo ke kopa morafe o re thusa ba bangwe ba leng teng go ntsha mma rona mo ntlong ke kopa thuso ka kwano go ntsha mma rona mo ntlong e re ka tswelela ka Lerenge bone ho yene ke bone bo molo tabo ele o ga na petulo kana
mme lenaneo la rona le a tswelela la thulaganyo ya phitlho go latela dibui ka botshelo ba moswi, mme sebui sa ntlha e tla bo e le malome Joseph Molefe. Malome. Yeah.
Sio, bana ba khajiria wisana kale ba tlo dira sengwe tsa ba bangwe o nne le bona a tswa go wisana le bona tsela le wetsa ga ya no a ke letse go le ka re go mora go o di diwa go tela yo go la ha ke tsa itse gore la telele ga mmalwa ga itse ke le khaji ya no ba tsedi paka le bana ke a re ne fela ya alu ja ga marna na re dire ke pele hela ya alu ha tse bana ba go ba ha ta toma a bitsa bana ba go ba botlhe a ba kgoboka mme a kgetha dimpana a re bana ka tsa dimpana tse di robe mme ba re ka o ditsa mme di a gana o robe a di kgetha mollo ana a ba ka bo mme di ga ba ka bo para tse di robe mme a ba ra ka go nyalo ga le bona para tse di robe ke ba ka la gore ana ya ka para ya mathomo tse di le ka o rialo ke go la ka gore tsara kana ke le tsara kana ke tsa ba ba ruti ba re rile le ke tsa ba ruti a re go motse hei ke re go motse ga ruti ore ke tsa ba gore ba kra setse o tlhele tsana ka re ke tsana di kere ke di farologane ya no ke ne ke re a re a mo gere a se se magana tse di dira tse di ke se di no a gona wa ka tsa a ne tsa a gona wa ka tsang a go ntsa ya no o tsa di ba ka a re go motse hei ga mo gele ma go kwa ya mo gele ditero e go motse ga ro le ka gore alo a ke na mo go kwa malitsi patsadi wala wa ka dire ke petele ene ke mmele ke ene o ke mmele ke ka mora ke ene o ke mo godisitse ka go ke ba di go tsotlhe ya no ke la tlhege go batadi mona ga dire ke go ntatlile le ke ne ke re go bokutlo yona re ne re le tshwara gore engwe le ya re ga re na le mathata bere e dira ke na re se tla mme ke ne ke la molaetsa mo gore tshwara kana tsa mo ke se kana sala ke ne ke a sala sa mama be ba ga ne go le di gore a re tsara ngela ya a re go re tla ke kampara go ke ya re dira ya go banang di dire ya ka di balane ke to ke ga se pala a re ka tota motho yo tsone ke ni purube ya no hari tu to tsere go kwa mme mo di mote mo toro go ya no tsara kana bana ba ka di ya ka ba di ya ka a re tsara ni para morero isano ke ke go para isano hari ni ba to ya tsa ba ba mo ke ya ba ti tsa ka go ya lo mo ya wa bana ba ka di ya ke a go wa ka re a leboga malome ke malome o ntsha lefokola kgothatso o ntsha lefokola kgomotso ebile a ntse a ntsha la kgakololo se bui se se latelang ke rre e leng rre Kokeletso Makakaba mme a bo mooki mme Tono Senwelo le ene a ntse a ipaakanya rre Makakaba
Ke motsadi mo lapeng mme ke monna mme o robetseng moo. Ausi nna ke go nkgodisitse le ba utlwaela. Ha o ka ya ko Ramosotho go na le jarata tse pedi, go na le ntse tse dingwe ka tse dingwe ka. Nna o nkgodisitse mo jarateng e ka go ne go na le thurumu e neng e bile ko ka ntlha ke di rate go bidiwa eng ka. Jaanong nna ke ne ke sa bitse Charity ke re Charity kante Mamenyo kante mang. Ke ne ke mmitsa ka mosimane o nana le ngwana o mongwe wa mosimane ba na bidiwa Moni Clement. Mme ene re ena ga mpitsa re Masika. Ene le leina la ka moe. Ka jalo batsadi ga nke ke nna le mafoko a matelele le nna. Ka re tota ke nkgonne o nkgodisa gona setse kalo-kalo tse nka se buang ka mafoko a makalo ke re a moa wa ausi o robala ka mona. Ke a leboga Rre Makakaba Mooki. Ke tlo bua ka Charity boletse ba gago. A o sile le moga ka ba gaetsho. O tlhokometse motho wa Malulwane. A tsamaya ditiro tsa one. A bereka mo tleliniking a ise motho mo lomo. Yaanong ka gore o na le sera sa tla sa mo ikgathela. Kana mo tsatsing la gompieno ke lele go disela gore a o se ulwetse motho mo lo mo nantsa mmona a tsamaya ile ga bana ba bona gore mma rona o bokwabe ba mo tsela go lapeng ke gone go ke simolotseng go ka ausi go teng ke ne ke le go la ausi ga nna a sa tsoga ke sa tla ke go le dipela tla mo tsa re mo isa tleliniking le bogaga ba gago ka gore tota nne le motho wa batho nna ka se ka re ga a tswa go aga go a ya ko tleliniking a tlhokometsana ko monnao ka na itse a ka se ka kgona go tlo mo lekola gore le ena a mmone a supe lerato le nantsana le lone mo go ena jaanong ba gaetsho ga nke ke a kgakala o se ulwetse le ga a tla tsamaya a sepatela jalo bana ba mfonitse ke le go masimong ke ile ka boa ka pele go masimong ga tla ra dira thulaganyo ya gore a ye sepatela ga tsena go ke go mo tsaya go mo isa sepatela wa tswa re tlogelang a le teng jaanong ke re ditlogolo le bone mogadijo o lwetse ga le latlha fela mo sebakabakeng go le tlogetse ke a leboga isa ka mabitso Bamisa kama bizo imani
ene ke ka me ke yo o tenge tsala o charity mamenyo ante mamenyo to tan me ke tsa hore le ina ke mamenyo ga bona tsala tsa mamenyo le go dile mo o ba re go dira ke re o ntse go tsema lo hao re molete re ga di gonya ro ke na re hanela le ba batsana na bona lo mo go teng ba dikotsane ba ditlo ba ne ba mo ke eno na le mogolwane be re tsare mo tsala morago go le ga di gogonye charity ha ke na le ene ke wa nguku ke wa mmane ya ka re bitsanya le ntate o gao ya no ntse re bitsanya lo ke nguku ke mmane he batsadi ba rona ke bana ba motho go tswa ha mothabaneng yaanong charity ba gaetso re di tsala ne le tsala ya me e le nna ke le kgaitsadi ake re tsene sekolo mmogo a tswa ga ya Aforika Borwa o berekela kwa Aforika Borwa nna ise ke go pikine ntse ke le gone mo Botswana mme le ga tswa kwa Aforika Borwa a tsena mo a feta a berekela mo tleliniki ke gona ga botsala ba rona re botsa a simologa e le gore wa itse gore teng e re utlwana thata ga a seno o berekela mo tleliniki o na o direla ko motšhumi nna ne ke direla ko gaborong mme charity ba na le teng ka nako otlhe na batlo itse gore ke ga kae le nna ke batlo itse gore o ga kae ko re ne re ne beke ka se ka fela a ise a nteletse mogala kante nna ise ke moleletse mogala sepe sa na a se dira ko motšhumi le ba ditsala wa itse gore ke na le kgaitsedi ake go teng tsontsa a tseye mogala a nteletse a re kgaitsedi aka gore ke dirile sengwe tla ka kwano tota ne ke ke nna kgaitsedi ya hela ke nnosi ka gore ke ene motho o ne ke dira le ene thata yaanong go tsong go be re tshwaragana thata le charity re utlwana thata le yaanong ba ba gaufi bana ne ba tla ba mponeng tse ke tla go ena ga teng yaanong ka gakologala ebile yaanong mo ga ntse bolwetse bo mo simolola yana ka nako nngwe ke tla gana ke fitlhela le gore wa lwala mme ke to gateletse mme ga intse ko disonthare ga itsedi ya ka o mpona ke le botoka ke ratile o tsamaya re ba rialo a re ke ratile o tsamaya re ke tlo boa kgakala thata yaanong ke ga a simolola e ke tlo tla nna botoka e be re solofela re re nya mme kgaitsedi ya ka o godile nna ne ke tla ga ke tlo mo tlhola yaanong go fitlhelele tla re mo ngwageng yaanong mo ona ngwaga le ngwaga e fetileng a bolwetse ke ba mo tshenya thata yaanong ko nna hela mo ene mo e leng gore nako nngwe kile a mmakatsa ke mo ona ngwaga o raya gore na a sala a tswa ga go le phakela a ya ka ko ngwaneng ka ko ngwana a agileng teng yaanong o ne o sentse go le phakela le nna ke phakelela go wa masimong ga yaanong ke bone motho wa tsamaya gale mme motho o tsamaya ema yaanong ke tsamaya kgakala le ena ga ke mo lemogo ebile a ke akanye gore e ka nna ene yaanong a kete ke a mo fapanya ke utlwa motho sa a omana o raya gore a ka tlo mpheta yaanong hela o mpheta yane ga o bona ke tshotse dilo fana o bo mpheta hela yaanong ke go sa tlo ntshedisa dilo yaanong ke a ema ebile ke a makala ka nna mosadi o ke tota a se ka ntse a sentle ke sa mo itse ke mang yaanong ga ke mo lebelela ke eme ka yone ke fitlhele gore ke ene charity nyabe ke boa e fete ke mo tshwarisa dilo tse nthare ke aga ngwaneng fana mme ke a palelwa kgaitsedi ya ka ya ko bona ke ntse yana ke a palelwa mme tota ke mmona gore wa palelwa yaanong go raya gore kgaitsedi ya ke bolwetse bole ba itshoka gore bo motsee mme tota ke motho o ne re tshela mmogo mme ebile ga ke utlwa ngwana a tla ko nna a mpitsa ke feta hela kwa ga nthare malome mme o sala nna re bolelela gore ga a tlhokofetse ko ena tsala e be ke ithakela charity ke mogaga ebile ke lona lesika la ka tota kana lesika ka joko ba gaetso ke ditsala
o bona o tshotswele motho mo botshelong a ba go gopola ke tsa gore dilo tse neng tse di dirwa di-party o ile a dira party e nngwe o nnang pizza nna ke tshotse mmogo le Charity re utlwana tota ebile re le masika tota yana ke utlwa ngwana a bolela gore ke tsentswe mo lenaneng ke tsala ka re Charity ke mogaka bana ba botlhe ba bana ba e leng gore ke bana ba gagwe le bo monnawe ba tla simolola ba itse gore re masika le bona Charity ba ga e tshola ga bolwetse bongwe re godile kana re godisitse re ba tona thata ba gaetsho borre ba ga ba e leng gore ke bo monna wa Charity le basadi ga ba ka emelwa ke batho ba ba tona yana gore ka bona go ga re kgakala re godisitse le Charity yaanong wa kgaitsedi a ka robala ka kagiso ba gaetsho ga ithobalela ka kagiso ke re bana ba kgaitsedi aka go a diragala salang le tshwaragane hela yaka ntse le tshwaragane yaka malome na ya leboga re a leboga Rre Medupe. Sebui se se latelang ke moemedi wa kereke ya ZCC. Ke mafa ke le moemedi wa kereke ke bidiwa nyana ke lebogile Makgatle Disweng nka re kgotsa bagaetsho ke bua ka Charity ke berekile le ene le re bereka mo botsogong nna le ene dingwaga tse dintsi nka re kgotsa bona Charity e ne le motho o batlang ge molwetse a tlile a thusega kore tota motho a ka seka a thusa batho a ka seka a nna le batho ba bantsi ba ba thusang mme Charity a thusa motho o mongwe le o mongwe ene ka ra go lebelela itlhela gore tota o lwala bolwetse bo e leng gore e ka re o itirela botsotsi nna robala mo bone le kwa go nna tsamayang ka re go tse bana ba motheo batho ba bantsintsi o bantshitse ko nna ba le teng ko mosiwa ga dinku a ba tsenya go lebatleng ka re go tse bana ba motheo mme ile ga go sene go nna yaanong sene re bereka mmogo sa ba ra boa gape ra tsamaya ra tsana ke re ke a sione gape mmogo Charity ne le motho o ntokobetse thata le re o le go ka mogakolola selo ba re yo mmane ne ke sa itse nna sa buele ko godimo ne le motho o buelang ko tlase nka re go tse bana ba motheo mme ga go ntse yalo e le ya tsena kereke nama le mowa ga sa thedi utlwana tsentse le tlhaofana bagolo ge ke ya ka go kgakala ka mantswe a ka le go dimo le ya phomola tere ya phomola le motho mo fedile Ke a leboga dibui tse di latelang ke bo monnawe mme re tla simolola ka Martha Senne nako ke ya gago Ben Sutledi o bo mosala morago
mokgonni e ne se mokgonni e ne e le mme nna ke bua Maswana ne ke mmitsa Maswana rona ba ga rona re latlhegetswe mo re sa tlhe re itse gore re ka reng ga go wele motsadi mme tota ga ke na mafoko a mantsi a nka buang ka nkgonne ka gore ke mmone o lwetse o sokotse se nka se buang hela jaanong ga ke itse ke iphitlhetse ke sa itse gore ke ga kae ke iphitlhetse ke le o motona mme e kete modimo o ka ntshegetsa ka kgona go godisa bana ke na le nnake re setse hela re le babedi mme modimo a re utlwele botlhoko re godise bana ba botlhe ebe a re tshegetse re tshele go hitlhelela re tlo go ba nyadisa ka boela ka go le leboga se nka se le tlhalosetsang ke gore nna Charity ne le mogatsaka gore be ke riana ausi rile ga ntsa tshola bana mo lapeng kwa Mosotho mme o simololetsegetse fa Molefe jaaka re ne re le ditlogolo re le bantsi ka kgolo ya rona re ne re na le abuti ya rona wa ntlha e le kgaitsadi ya ausi a bidiwa Bosele ke ene o na re eteletse pele mo ditlogolong re ne re ra boelwa gape ra latelwa ke ene ausi Charity wa boraro ya nna abuti Dirago wa bone ya nna le ke ipeile e le monna abuti Dirago wa botlhano ya nna ausi Joyce le di-question ke bona ba ne ba latela rona go morago ga nna Ditlolo ke ene monna rona ke raya ko ditlhogong tsa botsadi yaanong e re ke tswelele ka puo go ya ka ausi re gotse mmogo mo lapeng le letona le go nnang malome a rona o setseng a le nosi e le ene ngwana wa bo 8 go lapeng la Molefe fa lapeng la Berend Molefe motho o go buiwang ka ene go buiwa ka nna ke teilwe leina le go te ke Berend nna ke tshutleng e le ka go latela gore leina la ga rremogolo le seka la latlhega yaanong ga ke bua ka mosadimogolo ke Matumela ke ra nke ausi ke o na ateletswe ka Mabaitseng e leng koko wa rona motsala borrago bo malome le bomme mme ausi bogaka ba gagwe ke utlwa ba bo buela ko ditirong e reng ke le bolelle gore bogaka ba gagwe ne e le setswerere sa kopelo e na e opela ne e le dikhwaere
ke gopola khwaere tsa bofelo tse ne di opela re e ne le dikhwaere tse ne di tlhamilwe ke mme mmago ga itsewe fa ga theke Nkomo o na a letsa sherre nneo o na a ratwa ke dikhwaere tsotlhe ka gore mo botswerereng ba gagwe ba go letsa khwaere mo dikhwaereng o na a tlhoafala ebile no ka se kwa le mo gore o matshege ke le bolela nnete so sa bofelo se sengwe se na le sona ga sona a tsena mo tleliniking ya Malolwane o na a polelwa ke mmanagwe ka nne re gola le bona motho o ba reng ke Violet e le mmana a rona re go tsele ga ke re ne re le dithaka tsa gago re go tsele ene a latelwa ke Charity a latelwa ke Dirang nna ke le o mmotla yaanong ke setse ke nno se ke a tshoga ke a poifo ya ka ke gore batho ba ke buileng ka bona ba bontsi ba bona ba fedi go setse nne ke na gore ga ke re yalo ga ke re gore bo monna a rona ga re ba bana ke raya ba e leng gore ga go simololwa go buiwa ka thero ya go tsamaisa tiro ke rona gore tshegetsa Remolefe jaaka setsa nosi mo bokgaitsadie le boabuti gagwe ba botlhe ba ba tlhokofetseng ba le eng yaanong ka gore yalo ga ke batle go senya sepe se se monate kapa se se tsamaisitseng ka bonolo ne ke re bonna ka botlhe tlheng morero ke seo se se tsamaisang tiro botlhofo morero ga o bitswa ke motsadi wa gago a gore a re emafa ga re o tsere bo malome bagwe kapa botsadi bagwe utlwela ga e le gore se sa se utlweng o se tseye o se busetse ko go wena morero ga ke go utlwe sentle se itirele melao bonnaka melao e latlhegile ka ntlha ya go itirela melao a re tshwaragane re bopaganeng re direng selo se se tlhokegang gore le morafe o fano o se itumelele a re tshwaragane re itse gore o mongwe ga a wele a lwala o a tshegetswa a re etseng jalo le ditiro tse tsotlhe tse re dumang mo go tsona ka kalo motsamaisa tiro mogaka o a kgaitsadiakeo ke moagetse ntlo e nna ke gopola sentle ke reka disenke di le 16 ke moraka re tswa Mmasetswana o aga ga ke aka ka di mo patedisa ne ke mo thibelisa yaanong ne ke kopa gore a re thusaneng re tshwaraganeng re jekaneng ka kalo jae re a leboga Rabens Sara Masie mme moagisanyi re Itumelelo le ene a bo a ipaakanya yo buang ha ke Sara Masie monna wa Charity ke le bo monna wa bone bo Charity wa bohelo
Charity mme o ne a mo taya leina a re ke Ditshego. E ka re o ne a ntse a itse gore nkgonne e tla re mo botshelong ba gagwe a nne a tshega-tshega hela. E ne re ga a kopana le mongwe o tsamaya le ene o ne o ka ba a hela pele gore tota yane o a ba emetseng a ntse a tshega-tshega le motho wena o batla gore a tsamaye. A o Charity tota o re godisitse rotlhe hela bana ba bommane le rona re le bo monnawe o ne a re tsaya ka tekatekanyo. Mme maswabi a me ke goreng ile ga nkgonne a setse a wetse ha hatshe bana ba neng a ba tshegetsa a sa batle gore a ba bone ba utlwile botlhoko. Bangwe ba bone ba ne ba ikgogela morago go tla go mo tlholela gore tota o tsogile jang go ne go le thata. Jaanong ke lemoga seane sa Motswana se se reng kana ke seane kana keng e rile ya baneng le ya baneng le kgaoge. Mme ma go rona gala ya go pehela gala go rena ga ke tse gore sentse re le kgakalang ke ba gongwe le kgaoga mo baneng ba rona. Mme mo bojanong jana bana ba bo mmane bana ba bo malume re kgaogane ga re sa tlhore re tshwaragane. Mme ke leboga Modimo gore go a be go santse go na le ba bangwe ba ba santseng ba gopola gore mme ole o kile a re godisa ka lorato le le ka. Jaanong ke re bana ba bo mmangwane bana ba bo malume ikgadimeng le itse gore Charity o kile a le godisa ya re le ga le godile a nna le tshegetsa mo ditirong tse nne le na le tsone. Go nkutlwisitse botlhoko thata gore nkgonne a banne ke bona batho ba nna ba rata ka pelo a bone le bona ba na le ene mo botshelong ga a sentse a itekanetse e re a wetse ga hatshe e be go sena o pehela o ka mogadimang. Mme ke batla go leboga a botse di-question le mosadi wa gagwe ke nna kgakala bo mme batsadi. Mme nako le nako ne re ke letsa laesa ke botsa matsogo a nthea a re ke ne ke tshwanetse ka mo isa tleliniking a botse question tell malume question tell a re ga gona gore o ka sokola ke le teng o na ntsha koloi ya gagwe ba isa Charity tleliniking. Le jaaka mosadi wa gagwe a bua gore e rile a mo hitlhala a lwala a ba rara ga so ka nna mo lapeng yo a tshwanetse ke gore a ye sepatela. Mogadi mo ke batla go bona bogala mo peletelele yo because nna tota ya tlhole ke utlwa botlhoko ka gore ya be ke le go kgakala go sena gore nka itheng. Mme ga ela gone nna mponne e dira la ka ga wela ha hatshe ke nna hela kwana ke nna kwa galaisa ke tlodisa be ke tla kwa galaisa ke mo ke ile mmeo gore ebile ke a itumela le ena o na itumetse o itumetse gore tota o mpone gore ke bookile emma jaanong ke leboga Modimo gore a bana mo renetse o na mo renetse le mogolo a rona. Mme bana ba gagwe ga ke batlo go ba ra kere ke tla sala ke ira sengwe because ba mpone ke wela sa phakele nna o le sara o le o nne ke kgona gore e re ga di amo di le teng ke be ke ditlolla mo gona le solela ga nkgonnele go nile thata re mmolekile ka bothata. Mme ka lorato la Modimo thapelo ya ke ne ke e rapela tsatsi le letsatsi ke sa robale bosigo ke tsoga ke nna ka marago ka 12 ka 3 ke rapela ke re Modimo re na le thata ke ha re kgonne jaanong ke leboga Modimo. Jaanong le ene re go re emeng gape le o ke batla go leboga rra re mo Facebook le solela rena la gasiwa mo Facebook le ene ka ntlha ya gareo no to men and women ke tsa ke la banana ba itse page ya gago ra o ithaupile ga ra mo hira emma mme ke a go leboga rra Modimo a go keletsa go neela thata go neela nonofo a go ba kwa morena Jesu Kriste ke ka ga ke dumedisa ka teng go kerekeng ya amen. Ra leboga mme Masie mme sebui se se latelang ke moagisani Re Dintwe Senwelo. Moagisani
mme Charity di buitse di buile di ntse mafoko bontlhabong ba teng di buile di ntse mafoko bontlhabong bao ke tlo nne ka togong go go boela go mme fadi go tsele a sekolo malapa ba tsa di ba rona ke a ha re kile ra re ka ngwaga tse di hitileng tse bo 60 something re nna go ga o le ga o ka leba go botlhabatsatsi go na le mabone mangwe a bona lang ba le round na go le mosadi o a berega a tlhokomela boramagae mo dingwageng tseo mo ne re gola le Charity teng re be re mo tlhaloganya sentle le ena ba re tlhaloganya sentle modimo o re sa mo direleng sepe ra boa ra tonna ha ragwe o ne le Mosotho ke ene o na a re ga bua le ntate a re ba ka ja ge ragile ya a bereka mo Landport re Mosotho le ntate gore ba ka ja ragile yana jarete ya di le di mo na go nyele mme re tswa hela ba botlhe mme se ne nka bua ka sona thata ka Charity ne le motho o nna le molemo a itse motho a re o mmue ka ja nnantsi o se ka bapana le mosadi o re tshetse le ene fitlhela a ya bobipong ka ja go dira re tlogetse ke na la bituna tota ne ke le ka re go tlo bua ene bana ba nkwadile mo lapeng mme ne ke le ka re go tlo bua boemong bana e le ka mogogora gore mosadi o re mo itlhaloganya ka teng re go tsele ene ka teng re mo tlhaloganya ka teng se ne nka se bua ke sa ka se bua mme ebile gape hey ka Charity ne re ka bua tsa tebela gore tota di bidi dintsi tse di ne di tshwanetse gore ke be di ka bua ka Charity mme rona ke tsa le bana ba mo le ba bantsi ga ba tlhaloganye Charity ka ja re mo tlhaloganya mo go goleng ga rona gore be re tlo wa galene mosadi wa thibetse ga ka ja gaitsi ya nna bana wa mmana ne re mo tshotse ka ja motsarwa le rona gore a batle le bana ba bagwe ba bolwetse ya o tlhana tsa a tlhela ka ne ke le motalenya ka ba bitswa ke le bona bo maloma se ke reng gore mosadi o re mo tlhaloganye thata re ntse le ene re gola le ene go fitlha be ra ga mmogo be re tle go fitlha bolwetse bo tsatsi le lengwe la bofelo ga tate bana ba tla ba motsa ne ntse le tlhokometse ya le ke tswa go sa mago aba ya le ha wa ai wa le ga trap ya paro ha trap le ha le ya trata e ra bua ga re fetsa o bua ke a hita ga ke khona ka bona ke tsena go ga ke tsamaya go ha di bua dire wetsi ya malume ka abantu tsantare ile ke hetso Charity bolo o ile go ile hale ke sa tsena le go la go boela kwa ga ke tsena ga ke go ba le monyana mo hala pele hale ba re bo sadi ke maraga re mosadi o re bo o ile mme ka re ha wa sen siana mo nka pesetse diaparo tsa go se ya ro asiana ga ta go sa male ya re tla ba tshegetsa male ra itlhaile gore ke ka re ka tsa dileo modimo o na tshegetsa go se ka la mme ga mo tsa hale ga mo atumetse hale ra mma hey a tsa mo a mme le mo tsa mo nyeo
bo go diragala gore ke siane gape go bitsa bo mmalomagwe jang ra feta ra mo tshegetsa fa le ra mo kuka ra mma hatuphale nyamoanyano bo boa ka iketso ga re re o tsogile ke gona be ke rotloetsa bana ba gore bana ba batle mmabo ba e ka le ene ka gore yaanong ba kgakala le ene ga gona ka tsela e gorang gore ba ga gona le bothata ba mo thusa ka bonako mme ile ga teng foo monyana wa go motona laesa a nku a tsaya matsapa gore mmagwe ba mo tseye gae ka and re mo lebolela kwe yaane se ke reng re ka bua go le gontsi thata ka charity yaanong tota ntse re nna bokhutswane ka gore nako yone e re tlogetse ke ema go le ka mokhanselara Mafura o supile gore ga ana go kgona go nna teng gano mme a na kaya gore o ne a ka tla a bua ka Aus Charity dingwe tsa dio tsa fitileng hela ka tsone o rile kana Aus Charity o diretse setšhaba mo lephateng la botsogo jaanong ga go a latlhegelwa balwapa hela setšhaba se latlhegetswe ka gore o ne a thusa mongwe le mongwe mo diemong tsa pitlagano ga ba ile go batla thuso ya tsa botsogo mo ditleliniking mme ka go rialo a re a balwapa masika ditsala le morafe o gomotsege mme o gomotsegele ruri a mowa wa gagwe o robale ka kagiso ya leboga mme ka nako e mo palamente ha le teng kana o tehela wa ka tswang a morometse ha le teng ke nako ya gago morago ga foo ke tla bo ke bitsa member motse hosi
ke tla bua mme ke tlo ke batsadi ra be re le mo tirong ya ga bo go se monate ga ke lebeletse yana ka kgaite di a ke ga mme o le o robetse mo le ngwana a motswala ke ra mma ke tswana le mma ra gore batsadi ga le fa yana motho o ne ke disenyana ene thata ile a re ka se sengwe sebaka ngwaga tse pedi a kopa dimorogonyana go nna a re ke na le dimorogo tse pedi ke moadi a itshela ke na le tsona ka di moadima tota a lema ke na le ngwaga tse pedi tse ke le malela a lema tota mme ne re sa diretse jaaka ga ntse re ya ko masimong yana re sa kry-e sepe yana a lema tota ga nna yalo a lema mme ebile go ntse yalo ka nna le ene thata a nthusa ko masimong ke mo thusa ga nthusa ke raya gore batsadi re latlhegetswe ke mmameng yo mme ga ke tshetse le ene ka teng ke nnake o tla ko morago gaka ke mogolwane mo ene ke mogolwane ke motona mo ene ke raya gore batsadi ga gona sepe senke tlhele se bua ka ene bontsi ba setse ba utlwile ka ene yaanong kere batsadi kana selo se sentle mo lesong mo leso ke lona le leng gore le fa tlotla e tsano pila ke raya gore batsadi ne ke re ke eme ke le reke ga ke na mafoko a mangwe gape a mantsi a nka bua mme ke a solofela gore leso ga se lona le hela re go kopanna ka kwa mme ke re nako ile batsadi a re eng re go patang kgaitsedi a ke gale ko mabitseng ke raya gore ga se rona hela ko mabitseng batsadi a re eng mabitseng re go fitlhang ke raya gore a mantsi ga ayo batsadi go ka pakwa le kwa ke tlamele go dia nako mme re tloga ga re tloga sentle re tsamaye sentle go tsena ko mabitseng ka tlotla yona eo e re tlotla leso ka yona ke raya gore batsadi mafoko a ka kana mme re le tsena ko mabitseng re ile se se diwang ko mabitseng ga itse gore ko mabitseng ya tere hešheletswa pele rona e tswa ko morago seo sona ga se itse ba botlhe ba radile mo malwane ke raya gore batsadi a go nne fela yalo jaaka re tlholedile ke a ema ke felela ko morago ke a leboga babadi ba melaetsa ke ba ba latelang a ba gatele ka kwano ke a Roma Mosotho Labitha Milatsimo Andile Molefe le Lusika Ngwato a re reng shwashwa bonnaka a utlwa setsote ile jana e tsamaile ke a Roma Mosotho Labitha Milatsimo Andile Molefe Lusika Ngwato Yeah.
back with me. But God had other plans. He healed you, but in the most hurtful way. I love you. I will always do. I will miss you till we meet again. Thank you for always being my superhero, my pillar of strength. I love you. Your baby girl, Yellow. Charles, wa itse go botlhoko ruri, mme ga gona gore go ka tweng ka gore o ikhuditse. We are going to miss you a lot. Ding. Robala ngwana wa mme. Ke go bone ka fa o ne o sokola ka teng. From Master and Miss Sinuelo. O lwanne ntwa e kgolo. Go sego baswi ba ba swelang mo moreneng. Thato le nako ke tsa modimo. Ditiro tsa gago di tla go sala morago. Re le komiti ya botsogo FO 20 Malolwane. Viva Retanang, viva. Viva the spirit of Mama Charity, viva. Long live the spirit of Mama Charity, long live. Mama Charity, re tshetse le wena o le motsadi wa rona. O le mma rona, o nna o re kgalema fa re fositseng teng. Re go gopola ka pina ya drama ya loso la ga mma rona ya morwata fita nkutlwela botlhoko. Ra re a mowa wa gago o robale ka kagiso. Se fela boitshwarelo jwa modimo from Retanang Association of Community Drama Groups. Dear Grandma, rest in eternal peace. You will forever be missed. You are loved. Thank you for raising us, your grandchildren, Sefela Kenale Modisa. Dear Musi, Charity, Masika close. Re tla nna re go gopotse ka nako tsotlhe. Le tsotlhe tseo di dirileng mo familing yo Ramolefe. In you, we lost a family binder, a peacemaker, and a parent to many. May your precious soul rest in peace. Re le bana mune plaza, re latlhegetswe. Sefela, Ntsamaise Moluki, Pesalema 23. Rest in peace, Memogolo. May your soul find eternal peace. God has freed you from pains you were enduring. Kitty Lavita Mulatimo. From Sarah and Patrick. Ausi, ke go kile. Ke bone tshokolo ya gago. Ka jalo ikhutse ka kagiso. Re tla go gopola ka Sefela 166 mo Roma. Rest in peace, Granny. We shall forever love you, Rapi and Lobopo. Robala ka kagiso. Motho yo ke mo ratang thata. Motho yo gaufi le pelo ya garre. Motho yo neele setshabelo sa rona. Robala ka kagiso setlhare sa moriti o tsididi. O re latlhegetse. Re ne re na le tshologelo ya tse dintsi. Go tswa go nna le ba lelapa la me. Ba re o robale ka kagiso. Mane o re tlogetse re sa solofela. O ne o le tsala ya me, motsadi wa me, o mpha lerato le dikgakololo. A moya wa gago o robale ka kagiso. From o re neile letsebe.
is nothing more beautiful than a life fully lived. May you be granted the peace you deserve. Rest in peace, Nkoko. Love, Karoma, and Kab. Ya leboga babadi ba melaetsa. Re tla dira jaana re tse botshelo ba moswi re bo ke neela morarre go molemo go tsweledisa go tloga fa go ya kwa bokhutlong. O ka amasetelanyana go ratsa botshelo ba moswi. Botshelo jwa moswi o balega jaana. Mme Charity Ditshego Mosotho e ne le ngwana wa bobedi wa ga rre Sepapi Johannes Mosotho le mme Ntsholeng Johanna Mosotho. O tshotswe ka 17 April 1956. O tsene sekolo mo Malolwane a ya go direla ko Aforika Borwa ka lobakanyana. Morago a boela gae a direla mo tleliniking ya Malolwane e le mophepafatsi ka 1975. Ka 1982 a ya go direla ko Motshodi Clinic 2 e ntse e le mophepafatsi. A boela mo Malolwane Clinic. Morago a tlhatlhosiwa maemo go berekela ko Makakatlela Clinic e le nurse orderly. A boela gae ka 2008 a tswelela e le nurse orderly go fitlhela a tlogela tiro ka bogodi. Mme Charity e ne e le modiragatsi mo setlhopheng sa Reetsanang Drama Group ka ngwaga wa 1990 go fitlhela ka 2001. O re tlogela jaana morago ga go lwala ka lebakanyana. O tlogela bana ba basetsana ba le babedi le mokgwanyana le bana ba le bofera bongwe le kokomane le bo monnawe ba basadi ba le babedi. Robala ka kagiso. Over to you. tsa rona di rulaganye yana B788 BIO e tla pega diphiri e phekile ka bojarateng e ka kwa e be go latela B631 BSO e tla pega ba losika B522 BIS ba losika 871 BIM le ba bangwe hela ba na le dikoloi re thusanyeng mosepele go aka ko Mabitleng. Ke tla gakolola gape ka kapari ke a itse gore re na re gakololwa mo dintshong gore re apare yang ga re aka ko Mabitleng. Borre dibaki go kana le gore re apere dibaki a godimo bomme le bone ba itse gore ba apere yang ga nka ke a ena ngola thata ya bomme jaanong a re nyalalo o ipona nyala a sa apara jaaka ke bua gore a gore o tla sala ko ntla re tsana ko Mabitleng. Ka jalo ke tla kopa batsei ba moswi go ya ko Mabitleng e tla nna morafe e seng kereke go na le phetogo mo lenaneong la rona then ba tla ba fudisiwa ke kereke ga re tsana ka ko Mabitleng. Ya lebo tla kopa se
jaanong bonna ka le boabuti le bonna le bokgoni ga e le gore ke tlabe ke le fosetsa le tla intshwarela ke ke kopa gore le nna fatshe foo ka gore re tlotle re emelisa moruti ke ena a tla re kopang gore re eme ka dinao jaanong ka kopo hela e seng ka lepe le se ka la ntse ka lepe hela re kopa le nne hatshe moruti a tletla a ena a tla le emelisa ke a le lekwalo la moruti le mo go dipisalome 143 setlogo sa lona le se ntse jang a fita go kopa gore a gololwe ka bonako mo bading ba gagwe ke setlogo lona le balega jang pisaloma ya ga Tafita utlwa thapelo ya me morena o ele selelo sa me tlhoko o nkutlwele ka boikanyegong jwa gago le ka tshiamo ya gago mme o seke wa seka le motlhanka wa gago gonne ga gona bophedi bope yo o siameng fa pele ga gago gonne maaba o bogisa mowa wa me o gatelela bophelo jwa me fa fatshe o nkagisa mo lefifing jaaka bone ba ba swetseng ke tla ema gone ga ke kopa se fela se se matlhagatlhaga gore moruti a teta
Re tshwanetse go obamela seo morena modimo a se dirileng gobaneng ke ene modiri wa dilo tsotlhe ke ene mopholosi wa dilo tsotlhe nka re kgotsofele re jaanong re utlwela gore mo go dipesaloma motlhankana o bua lentswe a re morena utlwa thapelo ya me ela tlhoko selelo sa me tshireletse mme motho ona ha bua taba tsena a le mo botlhokong a utlwa botlhoko a le mo lephateng tse di tšhesang o tswa mo dimele re mme motlhankane yona ga bua mafokwana wa go eletsa go ntatagwe go le godimong gore morena nkutlwela botlhoko mme re utlwa gore ga a ntse a bua mafokwana lentswe le a theoga legodimong le re nanoga o ya gareng go lesika la gaeno o ya ba bolele o ba laele gore o tla tsamaya ya o ba laele
bane nako e fitlhile lela ga mothona ga bua mafokwana lentse la fitlha mo go Jesaya ro Amose le re tsamaya monna o ya go bolelela motlhankana gore ke mo utlwile o utlwile sello sa gagwe le thapelo ya gagwe ga nna lela le dikeledi tsene di keleke tlhamaremeng a gagwe ke di utlwile mme tsamaya monna moprofeta Jesaya o ya go bolelela motlhankana wa Hesekia gore monna ke utlwile sello sa go ke tla go fodisa o tswelele mme ke tla go fodisa o molelela gore ke tla mo fa dingwaga di le 15 mme go tloga foo ke tla segofatsa le lefatshe le a le mo go lone ga mmogo le segosi se se mo go lone ga mmogo le bona magosana a le mo go lone ga mmogo le setšhaba sena ke tla se segofatsa o bane ke utlwile sello sa gago motlhankana o bua mafokwana ga lela tata go a mo utlwa gore morana kana ke ne ke dira ka se ga ke thomogile pelo ke dira sengwe le sengwe fa pele ga gago ntate gore jaanong mare ke tsamaya gore jaanong mare ke tsamaya ntate ke ne ke dira tse di molemo fa pele ga gago motlhankana o bua yane gore wa Mosotho gore kana ke ne ke dira mo lefatsheng lena mme ke dira boammaaruri ke ne ke tsamaya gare go ditleliniki tsena ke fepa setšhaba sa gago ke se fodisa ke tsamaya bo mmatshodi kwane ke tsamaya motshodi ke fodisa setšhaba se mme ntate ke utlwile ga o ria ga tswelele motlhankana o fodisitse setšhaba tse dintsi le nna ke leng fano o ke ratang fana ka sena sebaka ile a re go le thata a ntshomola ga ba riale a re monna saena re tsamaye a gana ka nna re ga ba riale tlogela motho jale bana ba modimo tle re silwe ke sebaka nako e setse re sile ka re kgotsa bodimele re mo mathateng re tshwere dintšhu tsena di le pedi ba kerekene ya jale bana ba modimo ga nkita re batla go senya nako ka letsatsi le lone la itse gore ga se le siane le siane le tlo re gatelela ba batla ba khurumetsa ba tla fufulelwa thata ka go rialo rona ba borwa Mosotho ke re gomotsegang le gomotsegele ruri Jehova modimo o na le lona o tla le boloka Jehova modimo ga nkita a le latla tshwaraganang jaaka bana ba modimo tshwaraganang jaaka batlhankana mo lengwalong la ga dipesalema a re go monate jang go bona bana ba motho ba le mmogo ka bongwe fela ba pedi go tswa modimo le rena mme le lona tshwaraganang fela jalo gore Jehova a tla le fodise Jehova a tla le kopaye mme le nne le mmogo le mongwe fela ga le batla go dira sengwe setlhoganeng kapanang rapelang thapelo ke ntho e kgolo fa pele ga motho ga mmogo le rona morafe a re tshepe modimo a re itseng gore modimo ke ene a seikokotlelo sa rona mo lefatsheng leno re ba fete fela mo lefatsheng le mme re tshwanetse gore re betle tsela e tla reng ka moso re kgone go tsamaya mo go yone re sa tlhabiwe ke mebiko go tswa modimo le re nna le bana ba modimo ke rata ga le ka utlwa mantswe ana mme a le gomotsa la gomotsagela ruri ka go rialo ke tla busetsa tiro ko go motsamaisi amen
mo so di ka sa tswa mo rena a ke tsele ga re ka mo lebele ya bone ke ke re di khomite di ka ba go mo tsa mo ka e wena mo rena mo itse o be ile sa tla gore ma rona o tla ba go gile mo ba no go se go la nta tere ya itse gore ga re le mo le fatseng mo rena ga rona re ba eti mo le fatseng mo rena re ya gae mo rena re tshwanetse ra futa Vamos, Soto. Vamos, diga aí, quando ele estava.